Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. E tandus chi 'olleis essiri rafinadas e a sa moda, cumenti narat custu programma, castiai e ascurtai su chi si naru e su chi s'ammostu 'eu. Tandus, s'atra puntada puru s'apu chistionau paghededdu de 'estireddus, apuntu cumenti si naru, chi podint andai beni in cust'epoca frida, però de festas e innui si srebit a essiri beni imbussadas e però beni 'estidas. Oi puru cumentzu de u' bellu 'estireddu chi ci tengiu innoi prontu prontu. Castiai, s'atra 'orta puru s'apu amostau bellu pagheddu de 'estiris chi immoi si portant meda. Deu ddus agatu elegantis, a sa moda e però fintzas còmodus e chi andant beni u' paghededdu po totus. Poita bestiris cumenti custu andant beni de candu una tenit sexi annus fintzas a candu giai ndi tenit prus de cincuanta e andant beni chi andais a traballai in uficiu, in scola, chi depeis bessiri cun is amigus po una cena o po andai a cinema, andant benissimu aici totu. E tandus funt fatus de mallina, cumenti bieis, funt is bestireddus fatus de mallina cun custa bella fantasias chi giogant meda ma meda cun is coloris e chi unu paghededdu ponint allegria in su guardarroba. Su chi s'ammostu oi po primu cosa est apuntu unu de cussus bestiris fatu de mallina, custu puru est bieis a maiga crutza, chi portat custa fantasia chi est giai giai ugualli po totu su 'estiri, poita medas funt mancai fatus in pitzus de unu modu e sa 'unnedda de asuta est fata in d'un'antru, custu invecis est totu totu paris, bieis abarrat u' paghededdu a trapetzius a nai, però no meda, bieis cumenti sa 'unnedda abarrat pagu pagu prus lada in basciu, però no medissimu, i est aici tallau paris. Sa cosa bellixedda de custu 'estiri est ca, bieis, nci portat custas busciacheddas chi funt veras busciacheddas, innoi, castiai, custas veras Busciacheddas de custa artaria, bieis cumenti su 'estiri prus o mancu, deu seu bascitedda però bieis ca m'arribat giai a su 'enugu, quindi no est unu 'estireddu crutzu, certu chi teneis chi seis teneis sa fortuna di essiri prus artas de mei, mancai siat s'at essi pagu pagu prus crutzu, ma cumenti s'apu nau meda bortas, una cosa chi si usat medissimu in cust'epoca funt is leggings chi s'arrisolvint dònnia problema. E infatis innoi deu ndi tèngiu una pariga, aici, crarus, colori cinisu, castiai chi s'apu procurau aposta po si fai biri cumenti andant beni cun d'u 'estiri cumenti custu. Poita, cumenti bieis, custu 'estireddu est fatu, est a colori cinisu, nci portat su nieddu e poi u' paghededdu de custu beige marroncinu diaici. E quindi is coloris chi podeis abbinai funt custus tres. E chi no si praxit a si ponniri is leggings nieddus o, mancai, portais is crapitas nieddas e o una pariga de stivalis nieddus e tandus 'oleis stacai u' pagheddeddu, poita de chi no de cumenti acabat su 'estiri tra mìgias nieddas e crapitas nieddas seis totu diaici, si podeis ponni Po nai, una pariga de leggings cumenti cussus, castiai, si ddu torru a amostai, cumenti atonant a sa perfetzioni a su 'estiri. Custu est po esempiu, poi certu 'osatrus podeis giogai u' pagheddeddu cumenti 'oleis. Innoi sa cosa bella de custu 'estireddu est custu bellu colleteddu aici totu u' pagheddeddu a collo alto, u' pagheddeddu a anello cumenti si narat E in pagas castiai puru cumenti abarrat gratzioseddu. Innoi sa cosa bella de custu 'estiri est ca est u' paghededdu grussiteddu, custu cumenti de mallina de cosa abarrat u' paghededdu prus grussitedda, bellu callentosu, moddi moddi, praxiri a ddu portai in pitzus, chi propriu si 'estit po beni e poi sa cosa bella est custa fantasia, portat propriu una bella una bella fantasia e chi andat benissimu chi 'osatrus teneis po nai u' capoteddu nieddu si praxit a si 'estiri de nieddu custu est perfettu. Ma immoi 'ollu sighiri, non mi 'ollu stenteriai de prus cun custu bellu 'estiri ca, bieis, nci tèngiu sa cadira prena de arroba de s'ammostai E s'atra cosa chi si 'ollu ammostai est custa giachitedda propriu meda ma meda bellixedda, castiai, castiai ita bella, chi est propriu una giaca, eh, no est chi si ndi biant medas de giachinas fatas in custu modu, bieis cument'est Portat custus tres coloris. Sa moda de immoi de custa epoca u' pagheddeddu custa de ammisturai is coloris e is tipus de arroba, una cosa diaici est a tipu custa e bieis innoi portaus custa specie de birdi verde oliva, u' pagheddeddu, scusai. Ma atras duas cosas chi deu si 'ollu propriu ammostai oi chi apu agatau, chi funt meda ma meda bellixeddas e a sa moda, funt custa 'unneddedda e custa sciarpixedda. Prima s'ammostu custa 'unnedda, chi est u' pagheddeddu a tipu mini, eus a nai, castiai, abarrat in pitzus de su 'enugu, a vita bassa e i est bieis a piegas cun d'u motivu de arroba scotzesu e poi cun custu bellu cinturinu innoi in in su sintzu, castiai cumenti innoi portat totu custus piegonis. Tandus custa 'unnedda est u' pagheddeddu stile college, eus a nai, u' pagheddeddu stilu ingresu. I est beige e si podit portai, insoma, beige portat Su colori chi prus innoi est in custa 'unnedda dda fait insoma de meri est su beige e su marroncinu su colori de sa nuxedda eus a nai. Tandus si torru a nai custu est unu modellu u' pagheddeddu stile college i andat beni meda po is piciocheddas prus giovoneddas ma fintzas po cussas insoma chi s'intendint u' pagheddeddu prus giovanilis e chi mancai portant bellas cambas, candu unu portat cambas bellas andat beni chi ddas ammostit fintzas insoma corant'annus bastat de no esagerai e est una 'unneddedda chi deu agatu fata meda ma meda beni e chi mi parit bonixedda puru fintzas cumenti de arroba. E cun ita dd'abbinaus deu s'apu agatau custa sciarpitedda aici totu castiai chi a mei mi fait tropu crosidadi, poita ca est custa roba chi parit u' pagheddeddu peluche, scusai no isciu beni cumenti si zerrit, però est propriu moddi moddi e fata de sa propriu cosa innui agatais is peluche, si costumat a portai custa puru meda e est abbastanza de moda, e aintru portat u' elasticu, bieis, cumenti abarrat diaici elasticizada, eus a nai, portat elasticu, bosatrus dda podeis trogai, castiai, e est moddi moddi, si naru propriu che moddi moddi a dda portai in su tzugu, est propriu praxeri a si dda ponni, e cun d'una 'unneddedda cumenti custa, castiai custa chi s'apu fatu biri prima, castiai cumenti atonat e abbinat benissimu fintzas po is colloris, i andat benissimu, deu dd'agatu meda ma meda giovona cumenti cosa, chi non si praxint is colloris spiricocantis e però 'oleis essiri aici totu u' pagheddeddu a sa moda e giovanilis in su modu di estiri, castiai custu est un'ateru esempiu, poita no a totus praxint cussus colloris fortis e invadentis e cun custu seis u' pagheddeddu aici cun custa mezza tinta eus a nai a sa moda però u' pagheddeddu prus moderadas ma innoi ci tengiu fintzas una casacchedda chi si 'ollu ammostai e chi podit andai benissimu fintzas cun custu tipu de abbiamentu ma fintzas cun blue jeans custa andat beni aici totu, castiai custa est una casachedda meda ma meda bellixedda bie portat custa manighedda a sbuffu, innoi sa cosa bella est cumenti serrat, castiai ita bella ci portat custus cuatru butoneddus, innoi est a goccia e abarrat bieis a collo alto, innoi castiai beni frungiu, innoi puru frungiu e su sintzu Beni sinnau e abarrat u' pagheddeddu a tipu casachedda. Osatrus custa, cun sa 'unnedda chi s'apu fatu biri prima, andat benissimu e podeis decidiri osatrus chi dda ponniri aintru de su de sa 'unnedda in modu chi si biat cussu bellu cinturiu e innoi si gosais su sbufu chi si fait sa sa casaca chi podit andai fintzas meda ma meda beni po nai cun una pariga de blue jeans s'apu castiai innoi nci funt una pariga de blue jeans chi mancai siant u' pagheddeddu friorosus funt comunque una cosa chi si portat de antiga tempera e e tandus poita no ddus depeus portai e tando castiai 'osatrus custus funt una pariga de cussus blue jeans chi abarrant u' pagheddeddu crutzus e chi Cumenti s'apu amostau meda bortas, andant benissimu cun is stivallis, poita ca is stivallis funt una de cussas cosas chi si portant propriu meda e tandus tocat a adatai u' pagheddeddu su guardarroba cosa nosta a is cosas chi si portant e po abarrai comodas, si no s'abarrant totus cratzolis ammummullonaus aintru de is stivallis e no bandat beni. Tandus u' grugineddu po nai a tipu custu U pagheddeddu elasticizau, no tropu grussu e quindi chi abarrat callentosu e mancai asuta si poneis podeis ponni una bella pariga 'e mìgias chi seis friorosas, cun d'una casachinedda cumenti custa, po nai, est perfetu i andat benissimu. E custa casachedda puru 'osatrus si dda podeis gosai aici totu in s'ierru cun d'una cosa asuta o de chi no diaici puru chi torra a nai depis andai in d'unu logu insoma bellu callenti o de chi no in s'istadi custa andat beni aici totu mancai no in s'istadi forti però in s'atongiu est perfetta. E tandus feimi biri. Un'atra cosa, un'atra camisa, eccu, innoi bella chi si 'ollu ammostai e chi podit andai benissimu cun is blue jeans est custa camisa niedda, niedda bianca, scusaimia, chi castiai ita bella e cumenti totu est fata. Castiai custu boltzinu cumenti ddu portat, est meda ma meda importanti, abarrat propriu largu, bieis innoi s'istrintu, totu arriciau, totu beni e innoi unu boltziu propriu importanti chi 'osatrus podeis portai o girau a cad'e aintru, diaici, cioè a cad'e foras, diaici, castiai, o de chi no a cad'e foras e innoi puru ci portat totu custu prefalliu, innoi totu beni aprefalliau a giru a giru de su tzugu, innoi portat una bella scolladuredda e poi su sintzu puru innoi is pituras portat totu custu bellu sètiu e poi abarrat u' pagheddeddu innoi portat una bella sgagliadura e abarrat u' pagheddeddu prus aberta. Custa camisa bellissima segundu mei, innoi puru castiai cumenti est fata, stringit, innoi est arriciada innoi stringit de de prus e deu custa dd'agatu una camisa meda ma meda femminili eh chi andat beni cun si poneis in pitzus u' giponeddu una u' cardigan o un'atra cosa chi si andat beni e cun is blue jeans custu est sa perfetzioni. E tandus po oi puru deu apu acabau, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus.